Joel and Sylvia Yabut, Cel Soto, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Aisa Suarez, Francisco Domingo Jr., Royland Domingo, Lourdes Ocampo, Roy and Remy Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Almario Sigas family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sigas, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Michele, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Frances, Aurora, Domingo, Yuan, Mary Jane, Zach, Chris, Ross, Tina, Donna, Inigo, Roland, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, JC, Claire, Jose Ocampo. Para king makapasubaling kayaduanan, Joe Aquino, Ralph Hermoso, John Alfred Kayanan, April and Alfredo Kayanan Jr., Manuel and Arnold Kayanan, Ruth and Leo, Tay and Jane, Apolonia Rojas, David family, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Chicharin, Irene Castro, Feliciano Castro, Junior Fred Castro, Roslyn May Bituin, Mac Mac, Jenny and Sky Bituin, Erickson Eleazar, Edmond Ramos, Brian Dati, Adrian Malvar, Jonel Alvarez, Pauline Santos, Martin and Jem Palo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Pinco, Nell, Arlene, Ferdy, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikas, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph Marie Hazel, and Ethan Valentino, Joseph, Emilu, and EJ Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Nit and Nicole Nelasco, Tess Calma, Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Blessa Pimuar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Lito and Marita Paule. Para king malagwang kapaldanan, Ernesto and Julie Cordero, Marieta Sahagun, Emelita Lenon, Marcel Cuenco, Wilfredo Castro, Mark and Angelo Ocampo, Marivic Dungo, Marcelino Lagman, Marites Tucos, Edna Rivera, Joe Aquino, Elfleda Manifor, Dexter Regala, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Corinne Enriquez, Anika Alvero, Lilia Caneco, Helen Bocolos, Emily Nunag, Iday Alfonso, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Cristel Alvero, Rosa Gintu, Romeo and Nanita Cruz, Salud Calma, Royland Domingo, Billie Jean Pineda, Catalina Casupanan, Romeo Jordan Alonso Jr., Vicente and Juanita Regala, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malik, Ernesto Pineda Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao. Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kit Villa, Art of Spain, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Rosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Tita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Jesus Mendoza, Joseph Ferrer. Para king kapayapan ding kaladua di Arthur, Marvin, Mercedes, Gloria, Corazon, Jose, Filemon, Luciano, Hil, Amparo, Evarista, Marife, Edwin Torres, Jesus Turla, Jasper, Charles Bungay, Rufino Cura, Baby Ellie, Juanita, Bernami, Melchor, Nenita, Caroline, Joel, Zenaida Tiamzon, Romeo, Kyle Wisdom, Nemencio, Consolacion, Teofila, Gerald Jason, Rosita Banconilla, Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, Angel Sr., Yoli, Dino, Joey, Aster, Jessica, Andy, Miles, Apo Puna, Ano, Maming Pepe, Wendy, Rosalinda, Progreto, Sixto, Bening, Pasing, Payang, Alice, Ben, Ray, Jun, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr., Modesta, Erlinda, Ben, Raul, Rosalino, Renz, Pedro, Paula, Rico, Erlinda, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Pablo, Maria, Abel Jr. and Sr., Rosita, Noel, Filmer, Rita, Benedicto, Arsenio, Maria, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Cristeta, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Fernando, Randy, Raquel, Conrado, Modesta, Feliciano, Erlinda, Carlos, Charlie, Eduardo, Simeon, Manya, Jefulio, Lucina, Godofredo, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Heidi, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eloy, Lourdes, at ding anggang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, tahimik tala pu saguli ganakan ing kasalanan tamu king Dios at karing aliwang tau. Manyad king pakalulu ning Ginu, ban maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Ginung Jesus, at grasyang ibat banua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, kapamilatan mu, mepili kaming maging banal at alang dungis arapan na ning Dios. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, keka ing Ibpa, pinili mu kami, ban king kapamilatan ning lugud ning kekang arapan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pung ining purian king Ginung Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, bustan mung malaya mi yang tukyan ing Ginu ming Jesucristo king panagkat na king bayung bie, alang alinlangan, alang takut, alang pamagkunwari, nune malayang tuki kaya papunta banua. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. I Amazia, ing saserdote ning Betel, ngana kang Amos, "Hoy, propeta, ume na ka, muli na ka king bansang Juda, at karin ka manintunan, at karin ka manaral. E na ka pasibayung manaral keti king Betel. Iti ya ing lugal nang pisasamban ning ari. Iti ya ing pambansang templo." Pekibatan neng Amos i Amazia king anti kaniti, "Aku, e ku propeta, at e ku makayabe karing kabilangan da ning manaral. Metung ku mung pastul at talaingat karing dutung a higera. Dapot kinua na ku ning Ginu king obra ku, at pepatuknangan nang magpastul, at inutusan na kung lumakad at magsalita para keya karing memalen ning Israel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakit mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Pakit mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Pakit mu kekami kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Ing sasabian na ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya. At kanita, ing kekatang labuad manatili king keyang Mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Pakit mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan tumibul manibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang mata. Pakit mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Pakit mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang kukulang. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalan. Mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas kami. Pakit mu kekami ganaka mu, Ginu, at mangaligtas karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katamung kanuanan a ibat banua, pauli na ning kekatang pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum ta kang Kristo, pinili na na katamu bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamung ampon king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya uli ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning keyang kamatayan. Uli na niti, mipatawaran ing kekatang kasalanan, kasagit na ning lugud a pigkalub ning Dios kekatamu. Pigkaluban na katang kabiasnan at pamanalastas, ban lubus tang aintindian ing makalihim nang parasan. Iti ya ing parasan a keyang daptan king kapamilatan nang Kristo. Potang miras na ing mituldung panaun, tipunan no ngan ding sablang atyu banua at ding yatu, at pisametungan no ngan kang Kristo anting pekabuntuk da. At uli nang Kristo, meging balen na kami ning Dios a darapat karing sablang bage agpang king keyang parasan, inyang pinili na kami keta pang minunang panaun. Inya, ikaming minunang mikaating kapanayan kang Kristo, kekeng purian ing ligaya ning Dios. At ikayu man, inyang dimdam yu ing balita ning katutuan, ing mayap a balita a minye kaligtasan kekayu. Mibabie ya kekayu ing tatak ning Espiritu Santo, antimong pinili ning Dios. Ing Espiritu ya ing katunayan da ring pangaku ning Dios kekatamu, angga king kamtan tamung ganap ing kaligtasan. Sukat tamung purian ing ligaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan no sa ring kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa ning mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Inaus na lang Jesus ding 12 at tiburan na lang tidwa-tidwa. Dinan na lang upayang makapalwal karing marawak a espiritu at saka na la penabilinan ngana, E ko magdala nanuman king kekayung pamaglakbe. Subali mu king metung a tukud, ni pamangan, ni balutan, ni kualta karing bulsa yu, ni piblasan e ko magdala. Dapot magsandalyas kayu mu. Ngana pa karela, Isanumang bale ing kekayung pipaglayunan, karin ko manatili angga king pamaglakbe, paglako yu king bale a ita. Nung king metung a lugal e ra ko tanggapan o pakiramdaman, mako ko karin, Ipagbag yu ing alikabuk karing bitis yu anting tutul laban karela. Meko la ring 12 at penaral da karing tau ing sukat lang sumisi at painggulutan karing karelang kasalanan. Pepalwalan da la ring dakal a demonyu karing taung alapinan da reti, at iskusan da lang laru, at pepakayap da la ring dakal a taung ating sakit. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal pu ngana kekatamu, uling kasalukuyan magdalo baryu ya Santiago. Ngeni pung bengi atyu San Miguel, bukas bengi atyu Santa Ines. So, mayari pu iting dalo baryu na keng Miyerkules, Huwebes bengi atyu ne keti Santiago. Magmisa tamu pung alas 6 bengi keti. Kaybat Biyernes, mag-umpisa na pu ing siyam a aldong novena para kang Santiago. Pero lon tayu pa mu pu ing ebanghelyu tamu ngening Domingo. Ibat ya pu kang San Mateo, San Marcos pala, San Marco chapter 6, verses 7 to 13. Metung mu pung amanu ing kuanan tamu karetang dakal panapili na ning Ginu kekatamu. Neng maglakbe kayu, ngana ning Ginu, e ko magdala maski nanu. E ko magdala maski nanu. Napun pung magmisa ku San Nicolas, magdala ku sakit, magdala ku matas presyu, matas sugar, 55 ya pu ata, 50, kailangan ku magpainawa pati na. So, nanung amanualan ning Ginu? E ko magdala. Maniwala ku, ing amanualan ning Ginu, e ko magdalang tinape, e ko magbakal nanu-nanu pa, e ko magbakal pera, o ing malam, o nanu-nanu. Mas malalam kanita ing amanualan ning Ginu. Maniwala ku pu ing sasabian ning Ginu. E ko magdala nanuman isipan yu, asahan yu, expectations yu, preconceived ideas, pamalak yu, karing bage-bage, dasan yu ampon puntan yu. Ita pu ing simpleng amanu ning Ginu. Neng kayi pu kasi magbiahe tamu, at nakatakarakal dadalan bagahi, mangabekut-bekut tamu, magkasakit tamu. E mu gamit, ha? Talagang mialiwa isipan, panamdaman tungkul keng lugar a puntan tamu o karing taung akatagpu tamu. Halimbawa, kanyang primeru pu puntang Sorsogon. At no pu karakal sinabi kanaku, "Ru, Among, mimingat ka karin. E ka miminum nanu-nanu, uling pota ating lasun ing inuman mu. Aru, magmisan ka budget keng pang-hospital, magloko na ring tau karin. E ka pupunta karing baryu-baryu, dakal NPA karin. At magdala kang face shield, uling atin pang ashfall, anyang memakbungi bulkan karin. Baka kalale ka karin." O, ita pu ing babakalan. Magbakal kung pigagap, magbakal kung takut, magbakal kung mialiwang intindian, anya-anyang miras ku pu Sorsogon, mimingat ku, tatakut ku, e ku makapemasyal. Minsan pu bengi karin, migbalutan ku, agad kung meko. Ala ku man ikit. Pangaras ku pu Manila, manakit kung metung libru. Karakal pala atis Sorsogon. Karakal mangalagung waterfalls, mangasanting a beach, mangasanting a bulkan, mangasanting lugar. E ku ikit. Uling magbakal kung mialiwang takut, ampong mialiwang balitang sinabi dang minuna kanaku. Uli na nitang bakal ku, e ku man mig-enjoy karin. Dapat dakal ku ikit. Makanyan. Kaya pu, papagbakalan da katamu ring aliwang tau, nanu man dapat isipan tamu, nanu man ganakan tamu. Kadua pung alimbawa. Anyang malati ku, potang utus na ku, sali kang aslap saguli ito. At naku pu kabilis. Agad kung pupulai at magkusuelu kung durutan ko ring tau, lulundagan ko ring paninda, makisaglulu ku karing saken, kanta-kanta ku kabang pupulai ku, sali ku masama agad keng muli kang maku. Masaya. Uli, babakalan. Anyang metua ku, dakal na kung isipan ampong babakalan. Potang utus na kung maku, sali na kang aslap saguli ito king kanto. Nanu kaya lista ring kailangan na, ba kung e balik-balik palengke. Nanu kaya? Kaya kabang dadalan ko ring perang binye na, isipan ku na, magkanu kaya akupit ku keni? Bie ku pa kaya ring sukli o ano? Kaya ba't dumalan ku among gari, sali ku pang halu-halo, magpain aku pa. Potang muli ku, magkamuanan ku kang maku, yari na ing lulutu na, e ku pa dinta. Ang dahilan, uli da retang bakal isipan ku, keng isipan ku. Ilang mekayan tala kanaku, ban kanita masaya kung gawan ing utus nang maku. Deng mialiwang bakal tamu neng kai, ilang makabayat king biahe. Tauli pung alimbawa. Bayu ku miras keti Venice, at nanu karakal sinabi ring tau kanaku. Pepagbakalan kanaku pung mialiwang bage tungkul keng Betis. Aro amo, mimingat ka Betis, maglaklak lang pari ing tau karin. Aro, mipasoso ka Betis, kosyang la ring tau karin. Kosyang la. Aro, Diyos ko, masakit Betis, dakal kesyo katal-katal-katal karing tau karin. Mengatakutan ku pu. Talagang mialiwa la ring pepagbakal kanaku. Oneng bayu ku pu miras keti, pinugse ku la ring bakal. Ala kung dela karetang pepagbakal da kanaku. At ing miras ku pin keti, ikit ku. E no man pala maglaklak pari ing Betis. Makamate lang pari. Anya mitas ku pu presyo, uling pagalan pung makamate lang pari. E no man pala kosyang ding tau Betis. Sobra lang sobra kakosyang ding tau Betis. At dakal la kesyo ketal-ketal ding tau Betis. Uling mandukit la ampon artista. Keta bage areta, e ko akit nung menimuna ing bakal na sasabagan. Ibalik ta pu karing alagad. Deng alagad maniwala ku, anyang inutus no ning Ginu, maglakad kayu karing balang balen, turuanan yu la, puluan yu la ring masakit. Maniwala ku, ala la pin delang dakal a bakal. Ala lang isipan, ala lang asahan, ala lang expectations, ala lang bage. E la mengutang, ay, makananu kami Ginu, ay, nu kaya Ginu, ay, makananu kami. Basta masaya lang, alang babakalan, uli na nita, mikusuelu la. At no karakal a pakayap, apanaral de ing manukung at masaya la. Uli, alang babakalan. Karin man pung kakaluguran tamu, karing pamilya tamu. Neng kai makiutus ta karela, e ta balu, at na kata karakal baggages, at na kata karakal isipan karela, at na kata karakal asahan karela, at na kata isipan imaginan tungkul karela, at na kata isipan dapat makanini la, dapat makanyan la, dapat makanyan la. Anya potang makiutus ta karela, magkasakit tamu. Uling mumuna itang dapat makanyan la, dapat makanini la, dapat makanyan. Maski king metung at metung. Neng kai Meging mabayat ing relasyun ku kang tata ku. Uling at dapat marangal ing isipan. O, e kaya makanyan ing tata ku, dapat makanyan ing tata ku. O, e kanu pa ring tatang da ring kaklase ku. O, ba't e ya megaral ing tatang ku? O, ba't kasi sa ku ing tatang ku? O, ba't uli na ning e ke a-enjoy ing tatang ku. Uling at na ku karakal bakal isipan hinggil kang tatang ku. Anya mu pung leko ku la rin. Leko ku la na dapat megaral ing tatang ku, dapat makanyan ing tatang ku. At tinawe ke ing tatang ku, anting simpleng tatang, simpleng pengaring lalaki, penikuanan papag-aral na kaya, anggang na nung na. Kanita ke pu ikit leko ing tatang ku, at kanita ke makuha tutung kaluguran. Anyang leko ku na tugal-tugal, detang isipan ku, ampong pag-ari ku, ampong pamana ku, ampong asahan ku, kang tatang ku. Anya maniwala ku pu ketang metung poster king metung a masanting a resort king Amanpulo Island, Palawan. Carry nothing but pictures. Leave nothing but footprints. Makanyan mu naman pu, makanyan mu naman pu, pamius tamu. Neng makisabi tamu, neng makirungut tamu, neng makipagrelasyon tamu king sana ala ku dakal babalan. Ban kanita, maging mayan. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam upaya nang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Malugud tala pung idaun deng panalangin tamu king Dios, na tamu makisabi kaya, Atiu ke keni Ginu, tuburan mu kami. Kailangan pu. Atiu ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, kakakat kimilang tau, dapot inaus mo ri Moises at Jeremias, ban magsalita at manimuna, gawan mung alang pamangailangan ing tiwala mi anting keka, agyang karing taung e makasadyang makiramdam, inya ngaming manalangin. Atiu ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, manasan lang maglinis karing karelang lambat, dapot inaus mu lang maging kekang apostol, ban mikalat king kekang mayap a balita. Gawan mu kami namang alang takut misalita king kekang amanu, inya ngaming manalangin. Atiu ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, talapanyingil yang buis a makalukluk king kayang opisina, dapot inaus me i Mateo, ban pakayap tau at palual karing demonyu, sugatan ke man, gawan mu kami naman talapanulu, inya ngaming manalangin. Atiu ke keni Ginu, tuburan mu kami. Ginu, talaturu la mu o kura paroko, o talapagobra, dapot ausan mo ring kekang tauan karing karelang komunidad, ban e paintulutan ing keyalan hustisya, ban mamingwa karing kalulu, magsalita ka kapamilatan da, para king sablang matulid at mayap, inya ngaming manalangin. Atiu ke keni Ginu, tuburan mu kami. Cecilia, keng Gabriel Miki Ocampo, i Brother Jaime Gozon, at para pu karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Lito Arabia, J.M. Tolorino, Piyuk at ing kaladua nang Piyuk Anda, at panalangin tala pu reng Mirabilia Choir ampong Foundation. At para pu kekatamu ngan atyu ngeni keti, para karing pamilya tamu, ing sabla tamung intention, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, turuanan mu kami makananung maglakad alang daralan, bang maging malaya ing pamanlugud at pamanuki keka kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang laglu, kekatang ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ing upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit ing kekang ligaya, ngaming ngan kakanta. Tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang pasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miyangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu nukarin na pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, anting metung king aldong ngeni, at ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, ikabus mu kami, ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itang mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Ulitan ku mu pu itang sinabi ku nandin. Ing Dalo Baryo nang Santiago, mayari ya pu keng Miyerkules, keta king Sitio Virgen de los Remedios. Kaybat dumalan ya sa uli Santa Clara. Then muli ya pu keti keng Huwebes. Atin tamu pung misa Huwebes alas 6 ning bengi. Kaybat na pu nita mag-umpisa na ing nobenaryo, balang alas 6 ning bengi, mag-umpisang July 16 angga pung July 25. Keng piyesta nang Santiago, Domingo ya pu, so reng misa kanita, 4 o'clock ning ganing aldo, alas 6, alas 8, alas 10. Obispo langan pu ring magmisa, kaybat alas 4 ning gatpanapun, ampong alas 6 ning bengi. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At talakad ta pu para king tauling panalangin at bendisyun. Para karing mialiwa tang intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Simple ya mu pu ing assignment ngeni. Ala tamu pung assignment, ban mayan kong maglakbe ngeni paruminggu. Metung mu pu ing panabilin ku, magbakal kayu mung timan para karing akakasalubung yu. E ku kakalinuan, kalyan yu la mu, kapag ya mu deng akakasalubung. Salamat pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong pamilya. Ing Ibpa, o ning Anak, o ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pung salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Dalit king Birhen.